mandoliini muusika tuli meie Võruso kooli koos meie muusikaõpetaja Hendrik Juurikasega. Ruusa tiiul oli akordion, nii Raudsepa Aadol oli viiul ja no, teistel ka mingisugused keelpillid olemas. Nii et, et hakkasime siis regulaarselt kord nädalas harjutustel käima ja nii see asi hakkas pika peale siis kujunema. Kool sai läbi 1953. aastal, siis iga üks läks oma pilliga oma teed. Pillimäng on nii nagu mingisugune selline hea haldjas, et tema ei sure. Tema traditsioonid lähevad nii või teisiti, põlvkonniti edasi, lähevad sõprusringkondade kaudu edasi ja ikka, kus on pillimehed koos, seal on ikka ka pillimäng ja lõbus meeleolu.